en tus relaciones personales, en tu trabajo y en tu vida en general, nadie te va a valorar por lo inteligente que eres, las ideas que tienes o todo el conocimiento que has adquirido. Solamente se te valorará por aquello que sepas explicar y comunicar adecuadamente. Todo aquello que no sepas comunicar, la sociedad no te lo tendrá en cuenta. Mi nombre es Javier de la Puerta y estoy aquí para presentarte el curso de comunicación y oratoria que dará un vuelco a tu carrera profesional. Un curso en el cual, a través de horas de vídeos, de documentos escritos y de ejercicios para que pongas en práctica todo lo aprendido, haremos un recorrido por todos aquellos conceptos y técnicas importantes para convertirte en el mejor comunicador posible. Durante estas clases veremos conceptos como el desarrollo de la mejor estructura posible o trabajar el lenguaje verbal y el lenguaje no verbal que mayor convicción causan en el público que nos escucha. Y todo ello de la mano de los campeones del mundo de debate y mejores oradores en competiciones internacionales que llevan más de 7 años formando el mundo profesional de España y Latinoamérica para convertirlos en los mejores comunicadores posibles. Estoy seguro de que le has dedicado miles de horas en convertirte en el gran profesional que eres hoy, adquiriendo conocimientos técnicos que te puedan servir para en un futuro poder ser un gran profesional. Es hora de que ahora le dediques ese tiempo tan necesario a poder comunicar aquello que has aprendido, hacer que todo lo que tienes almacenado aquí sea aprovechado también por el resto de la sociedad. Apúntate.